Yn un o dim ond 4 camp sydd wedi ymddangos ym mhob un Gemau Olympaidd yr Haf ers 1896, mae Cleddyfa yn un o'r campa mwyaf hynafol a phoblogaidd yn y byd. Ym Pencampwriaeth Agored Cymru yng Nghaerdydd yn ddiweddar, roedd hi'n eitha amlwg fod y gamp yn hynod o boblogaidd yma yng Nghymru hefyd. We've got a 6-weapon fencing event going on here, and we have a number of people here, around 350 over the 2 days, across men's sabre, women's sabre, foil and épée. And over the weekend we'll award 6 championship points there. So we're hoping to have some good results and some good fights. Mae Cleddyfa yn gamp sy'n galw am ffitrwydd, cyflymder, cryfder, stamina a meddwl chwym. Ac mae angen gwisg go arbennig hefyd. Mae'r masg yn llewpard gwyn. Rwy'n ni eisiau dod ar fel hoff anifol mewn i fy sport tîm. Dwi'n meddwl mae'n helpu fi tipyn achos mae'n distracto person a mae'n gallu bod yn tim bach yn fel ofnus. Hefyd, efo masgau arferol, rydych chi gallu gweld trwy llinellau. Ti'n gallu gweld y facial expressions. A efo hyn, ti ddim yn gallu gweld nhw mor haws. A pam rydyn ni'n fel cyfel, ni'n fel edrych lle ni eisiau bwrw, felly ti gallu gweld ble maen nhw eisiau, a gyda hyn, ti ddim yn gallu. Dwi'n cael ei fel nabod nawr fel y llewpard gwyn neu fel anifal. Mae 3 math gwahanol o gleddyf ac mae gan pob un ei reolau a strategaethau ei hun. Y ffwyl neu'r ffoil ydy'r ysgafnaf o'r 3 a gallwch chi ond sgorio wrth daro corff i'ch gwrthwynebydd gyda blaen y cleddyf. Mewn cystadleuaeth mae pob un sy'n ymladd yn cael ei cysylltu i wifren, fel bod modd gweld a chlywed pan fod pwynt yn cael ei sgorio. Cafwyd 2 rownd gynderfynol hynod o gyffrous yng nghystadleuaeth ffwyl y merched, gydag am bymos yn llwyddo i drechu Aneli o 15 i 40. Cyn i Constanza Peretti gyda Rachel Kwok o 15 i 10. A dwi'n meddwl bod hi'n hapus efo'i pherfformiad. Yn y rownd derfynol, roedd Peretti ar dân ac yn rhy gryf i mos gan ennill o 15 i 10 a chipio'r tlws. I'm really happy with the way I fenced, so it was a good day. Yn rownd derfynol y dynion, roedd y Cymro a'r prif ddetholyn Glenn Ostacini yn rhy gryf i Luke Deemer, gan ennill o 15 i 9. A hynny'n diolch efallai i'w ddeiet arbennig. I had a lot of tough matches, especially in the 16, 32 rounds. Often if you take a big setback in the 16 or 32, you can really be very tired for the later stages, but I had a lot of olives today. Mae'r sabr yn wahanol i'r 2 gleddyf arall, gan fod modd sgorio gydag ochr y llawn yn ogystal ar blaen, ac mae modd sgorio trwy daro unrhyw ran o'r corff uwchben y canol gan gynnwys y pen. Yn rownd derfynol y merched, roedd Emily Rowe o Clwb Rivington Park yn Bolton yn wynebu Isabella Sosnowska o Glwb Dinas Caerwysg. A Rowe sy'n aelod o dîm merched Prydain gafodd y gorau ar rownd derfynol cyffroes gan ennill o 15 i 2 ar 10.
Yng nghystadleuaeth y dynion, llwyddodd y ddau brif ddetholyn William Deary a Sochi Ayenuro i gyrraedd y rownd derfynol. Ac mewn cystadleuaeth llawn tensiwn, cafodd Ayenuro gerdyn melyn cynnar am symud yn rhy gynnar. Fel sa rhywun yn ddisgwyl gan y ddau brif ddetholyn, roedd yn ornest hynod o gyffrous. Ond gyda'r tensiwn yn amlygu ei hun, cafodd Ayenuro ail gerdyn melyn ar yr adag gwaetha posib, gan fod y gosb o bwynt yn golygu fod Deary yn cipio'r tlws. Yr epe ydy'r trymaf o'r holl gleddyfau, ac mai blaen y cleddyf yn unig sy'n gallu sgorio, mae'r corff cyfan yn darged sy'n arwain at sgôr. Roedd Mary Spence wedi llwyddo i drechu'r prif ddetholyn ar y ffordd i'r rownd derfynol, ond yn anffodus i'r Albanas sydd wedi cynrychioli Prydain yn y pentathlon modern yng Ngemau Olympaidd 2012, roedd ddim i Radford o Brifysgol Caerdydd yn rhy gryf iddi. Cafwyd un o'r cystadlaethau mwyaf cyffrous a mwyaf dadleuol y penwythnos yn rownd derfynol epe'r dynion. Y Cymro, Tom Edwards, oedd yn wynebu Matt Henderson o Loegr, ac fel pob gornest ym mhob camp rhwng y ddwy wlad, roedd na gryn frwydro dros bob pwynt. Cafodd Henderson i gosbi a cherdyn melyn yn gynnar yn yr ornest. Cyn i Edwards hefyd weld ei enw yn llyfr bach y dyfarnwr. Roedd y brwydro o'r safon uchaf a gyda'r sgôr yn gyfartal yn 4-10 Henderson gafodd y pwynt holl bwysig. Ond doedd Edwards ddim yn hapus efo penderfyniad y dyfarnwr i ganiatáu'r pwynt gan i ddehongli i'r dyfarnwr weiddi holt. Na, doedd y Cymro ddim yn hapus o gwbl i fod wedi colli ar ei domen ei hun. If the referee calls halt, you kind of have to stop. And in my opinion, after the ref called halt, he hit me, which shouldn't be allowed, but the referee didn't see it like that. And it's a bit of a heartbreak because tactically I did everything right, and it was the last second where he got it in afterwards and the ref saw it one way, which most people would disagree with. Close final, 15-14, but it was, I'm very pleased, you know. Englishman comes to Cardiff, beats a Welshman, takes home the trophy. It's a pretty good day at the office. Penwythnos llwyddiannus o gleddyfa yng Nghaerdydd felly, i Henderson ac i holl enillwyr Pencampwriaeth Agored Cymru 2015.